Ayan o. Oh, one. Oh, blow the candle. Nag-pray mo, ano, mag-wish mo na. Mag-wish muna kayo. Oh. Okay, ready? Yun o. Ihip. 1, 2, 3. Ihip. Tatay. Oh, okay. Yung manay, papahila pa ko yan. Ayan. Hihilain ni yung mother. Asa hilahin? Oh, oh, hila. Asan may hilahin? Turo may hilahin. Ewan ko ba kung ano hilain nyo? Hilain na lang. Ano ba yung hilain? Hilain mo na lahat, Lola! Pawak mo kay nanay. Lola, hilain mo na lahat! Sige, hilahin mo. Sige na, hilahin mo. Sige. Oh, yung isa. Atoy. Malaki ni nanay. Yan. Dalawang kamay. Balik kayo, sir, balik. Sige. Hila. Ay, hindi naman ang hilain! Yung happy birthday. Happy birthday. Yung happy birthday. Malaki, malaki. Yan. Hila. Hila! Sige. Ayos, Sige. Sige. Sige na, hawakan mo. Hawakan nyo na. Tatay. Tatay, tulungan nyo. Tatay. Tatay, tulungan mo tatay. Tagahila. Sige tatay. Sige. Itong pera ang hilahin nyo. Yan, yan, yan. Sige. Sige. Atoy. Sige. Hawakan mo na ito. Sa ilalim. Hilahin mo na ito. Sige na nga, hilahin mo itong pera. Hilahin mo na ito, hilahin mo. Yan, yan. Sige. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Yan, sige, hila. Sige. Yan. Hila. Marami pa yan. Yan. Yan, hila. Yan, hila. Sige. Ayun! Igalong-galong nyo na! Ay, balon-bon nyo na. At Balik nyo daw sa cake! Tupiin nyo na, tupiin.